esprit d'équipe na karanga mutima ka BMT nico kintu tugirako nico kintu tugenderako kuko twe twaratahuye yuko Abdish aho hoteli ibuye hano ata muntu umwe ari nyuma yawe canke ata wundi muntu agufashije ntiwibaze yuko hoba ahongana naho wewe uri kumwe n'abandi nukuvuga jewe ndafise aho nshobora kugera ariko iyo ndi kumwe n'abandi bantu cangera handi hantu haruta abantu kandi baracafise ico kibazo Kadolave mbega ni ryari tuzobona ibikorwa vya Kadolave kuri YouTube channel yiwe nka kuno tubona ba Mimi bafaniye ndetse n'abandi abantu bibaza ico cyumviro wobaha iyihe nyishu Kado kuri iyi film ku bantu batayizi we ushobora kuyibabwira gute ni film nziza cyane gose ni kintu cyo novuga kuba batarambona muri zo film zo mu Rwanda canke hehe novuga ko nigiye kitaragera canke amahirwe ataraboneka ubwo je nizerera mu mwanya kandi nubwo twaba twaramaze kuganira ibiganiro ntibigende neza ntibahuze n'abandongowe nibaza ko ni vya bindi nyene na mwanya utaragera kandi byose bigenda neza mu gihe ugiye bukebwe kandi nagwanko barabizi ko tubakunda abanyarwanda kandi natwe barakunda ibikorwa vyacu urabose n'abasina yasi twende asante sana Fanny Lavine duhuye bitatu canke bine ibintu bitatu muhuye uwo mubwira utova imbere yi utamubwiye ariko ku bintu asanzwe akora yego kubera ko nzi ko kesha akunda kubaberewe umenga ikintu cyambere nkunda no kumubwira mbwa uraberewe mabuja yego hama ikindi novuga ndamubwira ni bihe bintu bitatu wumva utova imbere ya Mimi Mireille utamubwiye ikintu cyambere ndamubwira ko ndamukunda kandi sinaza ko nabamaze kuvana nawe ndamubwiye Mimi nukuri ndagukunda kandi Imana igahitagiye ikindi nkunda kumubwira hari akantu abantu benshi bakunda gusobanura gutandukanye cyangwa se bakakavuga gutandukanye kuri Kadolave hoho kuri wizira mu mpano cyangwa se wizira mu gukora cyane yes mukomeze kugira ibihe vyiza rero nkuko natwe tiko turabigira mu nkundire tubigirane na Kadolave gift kagisye umwe mu basinayase dukunda ndetse twishimira kuba tumufise amaze kuboneka mu bikorwa byinshi cyane bigiye bitandukanye mama intore n'indiza n'izindi zitarasohoka zimaze kumubona nyinshi depo yazo agiye kuyironderera ngira kandi kabati Kadolave mambo vipi umerewe neza bezereza Abdish bezereza jemeze neza cyane gose kabisa ko nonge guhura nawe kandi aho ni byiza cyane nabishatse cyane Imana yivuga ati geni kiragira Abdish komposha kidogo ariko usa neza Lavelle urakoze cyane unatwengana neza cyane Abdish okay ni uyu munsi twari turindanye igishika turi abantu benshi cyane bagiye batandukanye aho mwazindukiye mu kibanza berekanira mu first premiere cyangwa se lancement officiel ku nshuro ya mbere film yitwa Agatsirikwa Ntigaheri kuri iyi film ku bantu batayizi we ushobora kuyibabwira gute ni film nziza cyane gose ni film ivuga kubijanye n'ubuzima bw'urugo uko worera abana bawe eka na kahise ikagaye cyane kuri kahise ko umuntu ukungene gashaka kugarukira ikabekeza nuko nobwira umuntu utarayiraba ariko nkabwira yuko igiye gusohoka vuba kuri YouTube ya BMT mukazoheza rero mukayibona mukayinovora asante sana twakubonye muri episode ya mbere byumvikana ko hari n'ayandi mahirwe menshi cyane yuko uzoboneka muri episode nyinshi muri iyi film Agatsirikwa Ntigahere mbega kuri tele byari bimeze gute ku bantu batari bahari ushobora kubibabwira ko mu myiteguro y'iyi film tarasohoka byari bimeze gute ndetse na n'uyu munsi kandi byagenze gute ko mbona ibikorwa bisa n'ibyasozerewe neza cyane ku mugaragaro Egome nohera gukeza umwanditsi wayo Izo Chris yanditse film nziza cyane gose itekeyemwe amajambo menshi ivyiza inyigisho byinshi cyane so kuyandika nkuko yavuze yanditse igihe kirekire arayishikana muri BMT barayimusubizamwo rimwe kabiri hamacarayizana turayitaburira hamwe nka staff ya BMT turayikora neza turaba ahahoba turahongera novuga inguvu rero novuga ko ari filme twitondeye cyane gose filme kandi novuga ko yadutwaye n'umwanya utari muto nuko kuri terrain nuko vyari meze neza turashima Imana kuri tele vraiment bon nivyo turitonda mu gukora ariko tuba dushaka ikintu ciza kandi kiryoheye amaso nuko hamigenda muri production muri maison de production yitwa 257 films ariyo isanzwe ituba hafi mu mafilme yacu noneho no mu nteguro arasma nukuri twabongaza c'Imana kandi no musi vyagenze neza turashima nuko twakubonye mu mafilme menshi agiye atandukanye ndetse tukubona no mu migwi
naho atari myinshi ariko iratandukanye sivyo ni akaye karoshowe umaze kubona ko gukorerana ko gukorera hamwe kubera ko twakunze kubona uba uri ngaha BMT cyangwa se hariya ntariya byumvikana yuko we hari akarosho runaka umaze kubona ko gukorera hamwe ku bantu batabizi cyangwa se ku bantu batazi ico kintu kibasigurira gute cyo gukorera hamwe ikintu cyambere novuga coco gukorera hamwe ico novuga mu kirimi c'ikinofunofu ni esprit d'équipe esprit d'équipe na karangamutima ka BMT nico kintu tugirako nico kintu tugenderako kuko twe twaratahuye yuko Abdish aho hoteli ibuye hano ata muntu umwe ari nyuma yawe canke ata wundi muntu agufashije ntiwibaze yuko hoba ahongana naho wewe uri kumwe n'abandi nukuvuga jewe ndafise aho nshobora kugera ariko iyo ndi kumwe n'abandi bantu cangera ahandi hantu haruta ego nuko ni ikintu nuhanura abakinyi ba filme abasineste bagenzi banje yuko vraiment boza barakorera hamwe tugakomeza buno mumwe twatanguye kandi tugikomeje kuko nukuri uri umwe nta hantu namwe wofugeze ego barakunze kukuvuga ko akenshi mu makomantere ko ukina neza witwara neza muri hore runaka baba baguhaye akabanga gukoresha nagahe Caravelle kuri ntabanga afise kubera ko nzi neza ko ari abantu benshi bifuza gukina neza cyangwa se kubona zikazijya commentaire ziri positive kubera ko ziraterana courage nyinshi kuri Caravelle tekinike nize systeme basiniziye gakadi jewe navuga ko icambere cyo ni impano yampaye kuko nigihe ntari bwatangure kubikina cyane kuboneka cyane mu masinema nari fise ukungene nyene nahoze mu mateatre ugasanga no kw'ishure barankunda ugasanga nko mu ma club bama bavuga to iyo hore ni yakado mutangiza isigaye donc novuga ko ni impano yampaye kandi novuga bivanye no gutrava gukora kuma nkora no kuvyitaho kura filme ngamije kwiga izindi z'abandi badutira hejuru ya vyose directing kubera ko buri directing niyo igira filme ngo ibe nziza canke ibembe kuko nuko navutse uri wanye nta kintu kimwe ushobora ushaka kuyibona ingene uri kuragira ariko wowe Abdish uri nyuma ya kamera hari akantu ubona hati ka reaction ukankorera gutya kari kuryoha so nanje nkaca numviriza umu director ubwo ngaca ngira iki ngaca rero ndabikora nuko niryo banga nta kindi pe nuko Caravelle akenshi iyo ugiye gukorera mu yindi migwi usanga abandi bakinyi bashasha utarumenyereye mbega ni gute wewe uhuza n'abandi bakinyi bashasha mutari mumenyeranye kugira ngo igikorwa gisohoke kimeze neza cyane jamba jewe n'ubuguruguru bwanje n'ubusatsi bwanje n'inkuru zanje no kwitaho akazi kwanje n'ubuseyezi bwanje donc jewe n'ukuri nta sinovuga ngo nibanga ahubwo iyo buriya uri wewe n'abantu ukabafata uko nyene bari burya muriga kwakirana ego niko novuga je ntabanga nkoresha vraiment mba jewe ego nkatanga kanyamuneza afise muri jewe asante sana sinzi ahantu numvise urusaku canke natoye amakuru numva ko uriko urakurikirana canke se uriko uraraba ukuntu wo kwiga kanononsora neza ikintu ca directing ico cyumviro caje gute kubera ko nkunda sinema kubera ko nkeneye kumara umwanya munini muri sinema kubera ko sinema impa umunezero nshaka kumenya ivyayo nka vyose ariko directing yo buriya nkuko navuze directing nico kintu cambere kigira filme nziza film ushaka kuyandisa neza bakayifata amashusho meza amajoka bari meza ariko directing iri hasi nta muntu umwe azogyoherwa ariko arayiraba kuko hari amayide tutazobona hari ama reaction tuzotuko turabona so rero je nico kintu maze kubona nge directing ikomeye cyo kintu campushinze kuvuga ati nanje reka niga directing umunsi nanje nzokora nivyo ndandika umunsi nanje nzokwandika nkongera kareza ico gikorwa nzoba ndiko nduzura muri sinema abantu kandi baracafise ico kibazo Caravelle mbega ni ryari tuzobona ibikorwa vya Caravelle kuri YouTube channel yiwe nka kuno tubona ba Mimi bafaniye ndetse n'abandi abantu bibaza ico cyumviro wobaha iyihe nyishu Caravelle tukurindira ko gushika ryari Caravelle icambere cyo nuko bankunda banifuza gutera imbere koko babona kandi nivyo umuntu agize entreprise yiwe niho uvuga ati ego yateye imbere vy'ukuri ego ariko nanje nkuko ngomba nkunda kubibabwira nukuri buri Abdish umuntu wese afise inza agomba kubaka kandi iyo nzi igomba kubaka ni umenya aho uyihera ushatse urahera uragira ibivyondo kubera ko Abdish abizi YouTube reroshe gukre kandi ngoroshira ko challenge za TikTok ndabizi sinyo burazira donc wowe wahisemo ko ushaka kurindira canke ukabanza kwaronka amabeto ukanza kagirane bivanye n'ingene yaronka mu mwanya wiwa wapana nk'uwabandi
kubera ko umuntu wese arabizi ko afite inzira ze hano ku isi rero novuga ko nibambangire ariko ikintu ngiye kubategurira nishaka kizaga gifise base singiye kurondera nkoce nihuta nkoce mpitana ivyo mbonye oya ndabizi ko nzobaha igikorwa ciza kandi sinibaza ko ari kera cane muzobibona kandi ndazi neza ko ubwo rubuga ntiruzoba ruje kwicara nico kintu novuga ca mbere nshaka nkeneye yuko ata stop zoba ari no stop ubwo rero birasaba kwitegura ukabanza ukikaza ego ubwo rero tubiragize Imana kubera byose niyo ibitanga kandi niyo ibigira. Asante sana. Hari akantu abantu benshi bakunda gusobanura gutandukanye cyangwa se bakakavuga gutandukanye kuri Kadolavere hoho wizera mu mpano cyangwa se wizera mu gukora cyane? Njyewe nizerera mu gukora cyane no mu mpano kubera ko ninagira impano kaca nicara namwe nzogera iyo mpano nzoba ndayifishije ubusa kandi ninakora cyane nta mpano irimwo yego shobora kuba mfise amafaranga muga notegeza guhiga abanyempano nukuvuga ngo ivyo bintu biruzuzanya fete yego nubwo nafise amafaranga nubwo noba nkora cyane nubwo nogira iki ata mpano mfise nza gutegeza kurondera dish nza gutegeza kurondera amede nza gutegeza kurondera abakinyi ariko iyo mfise ivyo vyose navuga ko mbafise longueur d'avance bafise intambwe nka zibiri maze gutera nubwo norondera abandi yego. Asante sana. Abantu batazi neza ahantu Kadolavere akakanya ahagaze. Kadolavere yo bari muri BMT warubizi hey. BMT na warubizi ni nk'umuryango umwe. Nukuri BMT na warubizi umuntu ari muri warubizi avuze ko ari muri BMT ntawo muhariritse. Umuntu ari muri BMT avuze ko ari muri warubizi nta muntu muhariritse. Ndabisa ko n'ubutiko twakana igikorwa gikomeye cyane ngo cyitwa Amabura Nshuti. Iriko ica kuri radio na televiziyo vy'igihugu RTNB ariko kandi kazoca kuri YouTube ya warubizi. Ukuvuga ngo iyo miryango iravukana umwe urari nk'ubo kwa data wanyu nguvuka ko muvukana wala zahetse. Asante sana. Kadolavere abantu benshi barakunze kuba bafise imigwi ariko ugasanga nka nyuma y'ukwezi cyangwa se amezi atanu cyangwa se umwaka baratandukanye ku mpamvu izi cyangwa se ziriya. Shaka kumenya ni ikihe kintu mwebwe mugira ko kugira ngo mukomeze ubumwe muri hamwe kandi? Ni kubera ko ndasuye mu esprit d'équipe twebwe nubwo ngira murabizi ko Mimi Hey yahoze muri BMT hama yarubatse urubuga rwiwe ariko ntiwigeze ubona yagiye kure ya BMT nukuvuga ngo BMT ntitwovuga ngo turasambutse oya ahubwo uteye intambwe baragushigikira bakaguparena ariko kandi mukaguma muri umuryango yego nuko aka kanya tuvugana Mimi Hey turakunze kumubona mu mafilm amwamwe ari mu Rwanda akaboneka mu masinema ya hariya ndetse nawe sinovuga ngo hariya ntibakuzi cyane ariko icyo nzi neza nuko barakuzi for sure kubera ko YouTube channel yacu hariya zacu ziragira filmu zacu hariya ziragirayo mbega kubera icyo turamubona nka Kadolavere si mu Rwanda gusa cyangwa se muri Tanzania cyangwa n'ahandi hantu mu bindi bikorwa ubwo ahari nibo bamufata bakamubuza canke ko nko muri BMT babamfatira birakunda gushikira bamwe na bamwe okay bo ikintu cyo novuga kuba batarambona muri zo filme zo mu Rwanda canke hehe novuga ko nigiye kitaragera canke amahirwe ataraboneka ubwo je nizerera mu mwanya kandi nubwo twaba twaramaze kuganira ibiganiro ntibigende neza ntibahuze n'abandongoye nibaza ko ni vya bindi nyene na mwanya utaragera kandi byose bigenda neza mu gihe ugiye bukebwe kandi nta gwanko barabizi ko tubakunda abanyarwanda kandi natwe barakunda ibikorwa vyacu ubwo nivyakunda ni sawa bidakunze n'ahandi tuzohagera. Asante sana. Muri Tanzania naho vraiment igiswahili ndiko ndaciga ariko igiswahili yego ariko niyo ndiko ndaciga ikindi kandi niyo sinema yacu yakomeza gutera imbere kubera ururimi dukinamwo canke tukakoresha subtitles abantu bakashobora gusoma bagatahura nibaza ko tuzoba turiko turaduka ego bakabona kuduhamagara. Asante sana. Ndakuze kwibaza kibazo ati mbega Kadolavere wewe ni ryari avuga ko cinema ari cinema nziza wivuga urebeye kuki? Ego ndavuga ndabeye kuri vyose ndavuga mpereye kuri story ndavuga nsubiriye ku ma image montage ego novuga na son n'ijwi ibintu byose bifatanye bitanga film nziza kuko ni wankorera amajwi meza
filime ikaba ifise inkuru mbi itaryoshe itamotiva aho kabaye ntiza kuba ikiryoshe kandi niwe akora biza inkuru nziza vyose meze neza hama ugasanga directing ntiyagenze neza canke amajwi n'amashusho ntivyari vyiza biraza kugorana kwiba nziza cane nk'ahandi yabiyujuje vyose filime nziza nibaza ko ibikwije buri kimwe. Asante sana. Hari abantu benshi batazi akamaro cyangwa se inyungu iri mu gukora lancement officiel y'igikorwa runaka. Tumaze kubona mu lancement officiel menshi agiye atandukanye, ngira ngo woba wifisemo experience runaka ku bantu batazi inyungu yo gukora lancement officiel kuri filmu yabo wo babwira iki? No babwira ko hariho intambwe batariko bariyumvira ko lancement officiel numugirwa mwiza ku bantu bakora amasinema nkatwe. Ikindi kandi birafasha muri promotion kuko ca gikorwa kizosohoka camaze guca amatwi y'abantu kenshi vyumvikana neza yuko rero kukiraba bizoca vyoroha. Ego gutegura lancement officiel ikintu ciza kuko uburi kuranerekana hari nabo ushiriramwe impano ukerekana impano zabo kandi ibirori vyama biryoshe niko bimeze. Asante sana. Hari akantu kanyuma nkunda guhereza ko aho ndakubwira abantu batatu canke bane uwo muntu mbanzi neza ko umuzi uje umuvuga ko ibi utubwira ibintu bitatu wo mubwira uramutse uhuye nawe ariko aka kanya turi kuri kamera ndazi bamwe mwahuye ariko aka kanya turi imbere ya kamera kandi umuvuga ko ku bintu asanzwe akora bose n'abasine yasi twende. Asante sana. Fanny Lavine ibintu bitatu canke bine ibintu bitatu muhuye uwo mubwira utova imbere yi utamubwiye ariko ku bintu asanzwe akora. Yego kubera ko nzi ko kenshi akunda kubaberewe umenga ikintu ca mbere nkunda no kumubwira mbwa uraberewe mabuja. Yego hama ikindi novuga ndamubwira kubera ko uvuze Fanny Lavine unavuze Solution Cup kenshi baba banari kumwe ahunda kuvuga uraberanye muratesa. Ikindi kintu basi iyo ndamubonye nibuka n'umuntu amaze igihe kinini kandi n'umuntu n'umukozi. Fanny Lavine arakora gusa kwego dukunda guhurira mu lancement sinzi yuko kenshi mpora nkunda kumubwira yo ndakunda igene ukora sinibaza ariko nk'ubu duhuye nko mu buzima busanzwe canke umbwiye ni kiye kintu uzi kuri Fanny Lavine n'umukozi. Ego arakora kabisa. Okay, ni bihe bintu bitatu wumva utova imbere ya Mimi Mireille utamubwiye? Ikintu ca mbere ndamubwira ko ndamukunda kandi sinaza ko naba maze kuvana nawe ndamubwiye Mimi n'ukuri ndagukunda kandi Imana igahitagiye. Ikindi nkunda kumubwira igicaca naco mvuga kuko kiri personnel. Ego ariko ndazi neza ko tutovana hatagize nk'ikintu ntagomvye kuvuga ndamubwira like c'impanuro canke iki kubera ko n'umuntu buri afise amajambo azazi kuremesha arazi kubwira umuntu ikibazo cyose yoba afise arakumviriza itu n'umuntu mwiza pe. Ikindi kintu nkunda kumubwira ndashibuse rero kumubwira kubera ndazi ntitwavana datwenze ntabwo twakanetsa nico. Okay, Amede Manirakiza ibintu bitatu utova imbere utamubwiye. Amede rero turi kumwe mba nkunda kumviriza sana kurusha kuvuga kubera ko afise amajambo y'ubwenge afise amajambo ntiwovana mutizi ikintu ubutagiye ushaka kumviriza canke iki. Ego ariko ikintu ndakumubwira kubera ko kenshi abo bose navuze tuvugana ibintu vy'amasentimenti n'imyene vy'iki ariko Amede iyo tugeranye imbere nubwo ari musaza wanje usanga nyene so tuba dutera inkuru dutwenga ariko usanga nyene kaje ndikuvuga ibintu vy'ibikorwa donc sifise amajambo ari press ntova imbere namubwiye. Ego vraiment uwoye nagofise amajambo runaka ngo nama namubariye oya ahubwo akenshi ndakunda kumviriza no gutwenga ku nkuru atera byo n'umuntu atera inkuru sana. Nanje nkashikubitamwe nanje akiwanje nta kintu novuga camaho Amede tuvugana. Ego okay muguhera heza iyi si ubu buzima tubayemo bwo musi y'izuba anga ku isi umaze kuhigira iki? Maze kuhigira ko ugihema amahirwe aracahari. Maze kwiga ko kizira gucika intege kwa mbere ari gucika intege. Maze kwiga ko niwumva ko vyose birangiye n'Imana ntizomanuka ngo igufashe. Maze kwiga ko niwumva yuko nubwo ibi bimeze gutyo ejo mu gatondo bizogenda neza atakintu na kimwe gishaka kukunanira. Maze kwiga ko ari vyiza kwigira ku buzima bw'abandi abaciye mu vyiza n'abaciye mu bibi kubera ko
buriya kuraba no kumviriza ni vyiza cane kurusha kuguma uvuga kuko iyo uraba ukumviriza na silence hamwe ukarefreshisa uriga donc ango je nize yuko amahirwe aracahari mu gihe ugihema ego ndagushimiye cyane Kado la Belle urakaze Abdesh Imana ikomeza agirira urakaze gose guhezagire nawe akoze kuza kudushigikira asante sana